Hello, buangh mbuo zungv mienh muoz-doic oc. Yie ziangh nzaaux ziangx mv deix sâm đương quy naaiv mienh muoz. A'hneiv yie ziangh mingh wuov Janx-Miuh, tengx Janx-Baeqc Miuh maaiz daaih. Yie ziangh nzaaux ziangx mv deix aqv. Naaiv yie horngh zungh nzaaux liuz aqv, dangh yie aengx zorqv gatv daaih. Yie zorqv gatv daaih se aengx lengc nzaaux jiex, nzaaux nzengc se puix nqaai daaih bun mbuo mienh muoz-doic. Naaiv nyei hnoi maaih deix mienh muoz naaic gaax yie se fungc deix nor ziemx diuv dongh mv diuh norm ndie naaiv se fungc deix nor ziemx diuv nor. Yie zungv mv maaih ndau wuov yietc norm dorngx daaih se ninh se guei dingc se fungc deix nor ziemx lorqc. Se wuov mbuo yietc dauh mienh muoz maaih yietc dauh nyei ca'lengc ziemx diuv hnangv gan zengv. Wuov maaih camv mienh muoz ninh mbuo ziemx diuv nyei mienh ninh mbuo gorngv daaih se hnangv naaiv 1 kilogram dongh mv deix mv diuh ndie naaiv, sâm đương quy naaiv se 1 kilogram ninh nyei ga'naaiv nyiemz oc. Hnangv naaiv nor ga'naaiv nyiemz naaiv se mbuo ziemx wuov 4 taux 8, 2 kilogram oc, 2 kilogram se ziemx 4 taux 8 litv diuv. Weic dauh se ziemx yiem 3 litv diuv ziemx naaiv 1 kilogram dongh diuh sâm đương quy aqv naaiv oc. Ziemx daaih se ninh se yaauc cie. Ninh yaac maiv zeiz se ndaaih naaic nongh, yaac maiv zeiz se ndaaih naaic cing nyei. Aengx gorngv taux wuov ga'naaiv nqaai, ga'naaiv nqaai nor aqv, se wuov 1 kilogram naaic se ziemx taux wuov 12 litv diuv, 1 kilogram. Ga'naaiv nqaai dongh mv diuh ndie naaiv ga'naaiv nqaai se ziemx taux naaic 12 litv diuv oc. Ninh se bun mbuo ga'naaiv ndang. Zinh ndaangc mbuo oix ziemx diuv nyei nor se meih mbuo haaix dauh oix zuqc normh, mbuo oix nongc nzueic nyei nor meih mbuo liemh naaiv normh daaih ziemx, liemh ninh naaiv nzungh ziemx daaih ninh se la'sic yaauc. Maaih deix mienh muoz ninh mbuo oix duqv wuov maeqv oix, oix duqv nzaaux nzengc mv deix ndopv naaiv. Yie yangh mv deix naaiv ga'nyiec mv deix ndopv naaiv, nzaaux daaih se baeqv baeqc nyei, dongh hnangv yie zungv maaih norm clip yie ziux yie nzaaux daaih wuov baeqv baeqc nor se ninh se nzueic aqv. Aengx maaih mienh muoz ninh mbuo zungv aengx maiv oix, gunv cuotv wuov sueih ninh oc, sueih ninh ziemx. Naaiv hnangv deix baeqc baeqc zieqv zieqv ziemx daaih da'faanh se mbuo naaiv ziemx daaih ninh ndie ninh maaih mueiz. Hnangv nor se mbuo se mbuo haaix dauh mienh muoz oix qiemx zuqc hnangv haaix nor zoux nor se mbuo ganh zoux oc. Hnangv deix nor se yietc diuh naaiv mbuo maiv duqv, mbuo maiv zuqc nongc ninh nyei normh ndaaic camv lorqc. Ninh nyei jaax-zinh nongc jienv nziex se dongh ndau ga'ndiev dongh mv deix guaan naaiv, dongh norm mv deix nzungh naaiv hnangv oc. Guaax deix normh naaiv se mbuo se ziemx daaih se bun ninh nzueic, bun ninh nzueic, mangc nzueic hnangv. Hnangv nor deix gorngv taux mbuo haaix dauh oix ziemx naaiv ga'naaiv nyiemz nyei nor se meih mbuo hnangv nor deix nzaaux daaih oc. Hnangv nor deix nzaaux daaih se mv gunv aqv, meih mbuo oix nzaaux nzengc ndopv yaac duqv, maiv nzaaux nzengc ndopv ninh yaac duqv nyei. Da'faanh nzaaux nzengc ndie se duqv. Nzaaux daaih se meih mbuo an zengv bun ninh nqaaic sorngx deix. An zengv bun ninh nqaaic sorngx deix se dorh mingh ndau wuov puix dorngx laangh nyei dorngx. Meih mbuo mv duqv puix nyutc doqc nyei dorngx, nyutc yuoqv nyei dorngx meih mbuo mv duqv puix. Se meih mbuo puix dorngx laangh nyei dorngx puix i norm ziangh hoc. Liuz aqv se meih mbuo zorqv daaih dapv zengv wuov diuv. Diuv se meih mbuo oix zuqc genv ninh yiem naaic 37 taux naaic 45 ndoqc nyei diuv. Gan zengv ndau wuov camv mienh muoz mbuo ziemx diuv nyei mienh. Naaic se yie se zorqv ndau wuov gu'nyuoz yie mangc ninh mbuo janx-zei wuov ninh mbuo gorngv ninh mbuo porv cuotv daaih, yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz yietc zungv mbuo Iu-Mienh zungv duqv hiuv duqv. Aengx doix taux haaix dauh oix ziemx ga'naaiv nyiemz nyei, dongh norm đương quy naaiv se mbuo se zoux duqv i nyungc. Mbuo zoux duqv i nyungc nqaai daaih ninh zungv tengx duqv yaauc. Da'yietv meih mbuo jangx caux nor dorngx naaiv zorqv ndau ninh nyei mv deix guaengv naaiv gatv guangc mingh. Liuz aqv meih mbuo jangx caux bangc norm ga'naaiv nqaai naaiv puix, puix nqaai aqv fai se meih mbuo kangx nqaai daaih se dorh daaih ziemx. Aengx nyic daaih nyei meih mbuo hnangv nor deix gatv muonc daaih, daaih ziemx yaac duqv oc. Gatv muonc ziemx yaac duqv, ninh mv i hiangv taux haaix nyungc. Se mbuo hnangv nor deix jangx caux bangc naaiv yietc norm dorh daaih zoux nqaai nor se ninh se laauh, ninh se nangh duqv nqaai, nangh duqv nqaai. Gorngv taux mbuo gaatv daaih bieqc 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 nor, nor se mbuo daaih zoux nqaai nor ninh se duqv wuov siepv deix, ziangh hoc siepv deix. Yaac se nyei hnoi maaih dauh mienh muoz nor ninh mbuox yie, naaic kaaix yie se naaiv, mv diuh ndie se funx deix nor ziemx diuh nor, yie zungv mv maaih haaix norm dorngx daaih se guei dingc se oix zuqc se funx deix nor funx deix nor. Mbuo mienh muoz yietc dauh mienh muoz maaih yietc dauh nyei eix hnangv. Maaih deix oix nongc nzueic nor se mbuo zorqv nor, wuov mbuo nzaaux nzengc ga'nyiec deix ndopv nor se baeqv baeqc nyei hnangv mv bung nor. Aengx maaih deix mbuo maiv zuqc nongc nzueic, mbuo deix faanh nzaaux duqv nzengc nie hnangv. Naaiv meih mbuo hnangv nor deix ziangh caux nor deix, maaih deix yaac aengx oix liouh zengv normh. Maaih deix aengx oix zorqv normh gaatv oix, yietc dauh yietc nyungc eix, mv maaih haaix dauh dongh haaix dauh. Daaih yie zungv maiv haih wuov funx deix nor se gorngv se nziaaux meih mbuo oc, yie zungv maiv haih. Yie zungv ndau wuov ziemx duqv yietc baengh diuv daaih se yie zorqv gaatv ndau. Ndaangc yie ziemx wuov se yie mv nongc ninh normh, yie zorqv gaatv ndau guangc mingh se nongc ga'ndiev deix hnangv. Ziemx daaih nor se ninh se la'sic yaauc la'sic nzueic. Aengx caux zengv gorngv taux mbuo oix duqv yietc baengh diuv ninh zoux ndie kuv yaauc nor se meih mbuo zuqc ziemx yiem wuov ga'naaiv nyiemz oc. Dongh deix ga'naaiv nyiemz se meih mbuo zuqc ziemx guqv hlaax nyieqc faaux mingh aqv. Mbuo mv zeiz ziemx guqv hlaax nyieqc nziex oc. Aengx gorngv taux ga'naaiv nqaai nor se meih mbuo yiem ziemx wuov, yiem 3 hlaax nyieqc taux 4 hlaax nyieqc faaux mingh, mbuo yietc binc ziemx laauh yietc binc yaauc. Se ndau wuov ga'naaiv nqaai, mv diuh ndie đương quy naaiv ninh ga'naaiv nqaai nor se mbuo ziemx nor se mbuo duqv hopv siepv deix, 3 hlaax nyieqc taux 4 hlaax nyieqc nor mbuo duqv hopv aqv. Aengx caux zengv gorngv taux ga'naaiv nyiemz, mbuo dorh ga'naaiv nyiemz ziemx daaih nor se ninh se oix guqv hlaax nyieqc faaux mingh ninh cingx daaih wuov zoux duqv yietc baengh diuv kuv. Aengx caux zengv hnangv mbuo lungh duonx mbuo hopv nyei, naaiv zinh ziangx zoux ndie nyei nor se yietc duonx mbuo hopv yietc zanv, yietc zanc dorn fai faix fitv cin wuov deix hnangv. Yietc duonx hopv yietc zanv, yietc hnoi buo duonx mbuo hopv buo zanv hnangv nor deix. Mbuo gunv hopv yuonh nor se ninh se ndau wuov yaauc ninh tengx duqv. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov dongh hnangv yie zungv gorngv taux ninh nyei jaax-zinh zoux ndie nyei gauh bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv wuov se, diuh naaiv se nzunc baav yie gorngv camv maaih deix mienh muoz zungv maaih oix muangx. Baac se ndau wuov zungv aengx maaih camv mienh muoz ninh mbuo zungv aengx maiv gaengh hiuv duqv orqc. Naaiv se ninh se mienh gorngv se yaauc jiex se ndau wuov tengx mbuo mienh sieqv mienh caux zengv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun buoz-zaux naamx se dongh diuh oc. Janx-zei gorngv dongh diuh se yietc diuh wuov mbuo mienh ziemc mienh nyei yinh sâm orqc. Yinh sâm se huaav Gau Li nor bei, huaav Gau Li nor guoqv ninh nyei yinh sâm se ninh mbuo nyei guoqv nyei sâm wuov. Se dongh mv diuh se mbuo nyei mienh ziemc mienh aqv fai se mienh gorngv mienh sieqv mienh lorh hlaaix, ninh mbuo nyei yinh sâm daaih tengx duqv weic zuqc ninh jaax-zinh ninh youc hlang. Baac se mv diuh naaiv se maiv gaengh maaih, maiv gaengh nangc maaih mienh hiuv duqv nongc camv daaih se mbuo se maiv hiuv duqv hnangv. Mv zeiz nor se ninh se wuov yietc diuh jaax-zinh naaiv se hlang. Doix taux hnangv gorngv taux wuov mbuo mienh muoz, mienh sieqv mienh sic yienc maiv yuonh lorh hlaaix se mbuo se dorh mv diuh daaih nongc naaiv mbuo daaih buov daaih hopv maiv dorh mv diuh naaiv. Aengx caux zengv mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz, mbuo a'kangv ga'sie mun nor se mbuo guei dorh mv diuh daaih hopv. Aengx yaauc ninh tengx mbuo, mbuo gorngv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun mbungv kaux mun nor hlaaix nor mbuo se yietc dorh mv diuh daaih nongc oc. Meih mbuo dorh daaih buov hopv maiv fai se dorh daaih ziemx diuv daaih hopv. Aengx caux zengv haaix dauh hnangv ninh gorngv mbuo mingh lomc maiv tong, mingh lomc maiv tong hlaaix nor mbuo se yietc dorh mv diuh daaih buov daaih yaauc nyei. Caux zengv yaauc qiex se maaih camv diuh yaauc nyei. Haaix dauh nziaamv maiv gaux mbuo kangv mingh tim nziaamv lorh hlaaix se meih mbuo se dorh mv diuh daaih nongc. Caux zengv mienh gox mienh aqv, fu'jueiv, gorngv mbuo mienh lunx mienh aqv, mienh gox mienh aqv, mbuo jaang butv liuz baengc mbuo nyei kaqv mv gaengh maaih, mv gaengh maaih kaqv nor meih mbuo se dorh mv diuh daaih buov daaih hopv aqv fai se zorqv naaiv daaih se zorpc zengv baeqc nyungc orqc, zorpc zengv jai orv naaic, zorpc zengv wuov dungz orv dungz nyiuv naaic, gorngv zunh aqv, zorpc zengv orv wuonh daaih nyanc. Wuonh daaih nyanc yaac tengx duqv meih mbuo, meih mbuo nyanc camv duonx nor se ninh tengx duqv meih mbuo mv diuh naaiv. Aengx caux zengv gorngv mbuo nyei hmien maeng, hmien maeng hmien mbuov nzengc naaic weic zuqc mbuo nyei nziaamv maiv gaux, mbuo la'kangv mingh tim nziaamv nor mbuo dorh diuh daaih se yaauc jiex oc. Naaiv diuh naaiv, haaix zanc mienh jaic nyei mienh haiz mbuo nongc diuh yaauc. Maaih yietc diuh, mbuo mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz, se mbuo nongc diuh se yaauc jiex da'yietv aqv, dongh diuh naaiv. Guonv se yie aengx gorngv taux bun mbuo mienh muoz mbuo zuqc aengx faix fim. Diuh se mbuo mienh sieqv mienh zingh dorng maaih zengv gu'nguaaz yiem sin se mbuo maiv nongc oc. Yie gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv se haaix dauh maaih gu'nguaaz yiem sin nor se mbuo maiv nongc dongh diuh. Diuh se naaiv se tengx mbuo hnangv mbuo tengx mienh sieqv mienh zingh dorng kuv yungz liuz gu'nguaaz, maiv gaengh maaih qaqv nor se mbuo se dorh diuh se yietc diuh ndie-mbiev henv jiex diuh naaiv. Naaiv se mbuo dorh daaih buov hopv naaic, dorh daaih ziemx diuv daaih hopv naaic, mbuo dorh daaih zorpc ga'naaiv wuonh naaic. Gorngv zunv ninh se maaih la'sic camv nyungc tengx duqv mbuo nyei. Nor se ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien leiz daaih bun mbuo mienh muoz mangc hnangv. Nor hlo gorngv, mv deix naaiv se yie ginv daaih hnangv. Hnoi yie zuiz duqv 15 jaan nziec ndiev Bình Thuận ndiev, 10 jaan mingh ndiev Đắk Lắk, 15 jaan nziec ndiev Bình Thuận wuov deix jaan bun ninh mbuo ziemx diuv daaih qiex hnyangx. Aengx zengc daaih mv deix, mv deix maaih biaa jaan. Yie mingh maaiz duqv 20 jaan. Mv deix naaiv maaiz duqv 20 jaan, mv deix daaih se, mv deix se maaih biaa jaan, aengx wuov deix 15 jaan yie zuiz nyei, zuiz bun zungv taux hitv zungv mv gaengh, jaan mv gaengh zorqv duqv orqc. Naaiv hnangv nor deix yietc zungv hnangv deix hlo, maaih deix gauh faatv hlo lorh haic. Naaiv mbuo mienh muoz doic yiem go nyei, yiem naaiv Việt Nam deic-bung nor yiem go haaix dauh mienh muoz oix zuqc qiemx zuqc mbuo dorh daaih ziemx diuv daaih mangc nzueic, fai dorh daaih zoux ndie nor meih mbuo yietc zungv mbuox yie oc. Nongc ga'naaiv nyiemz yietc duqv, ga'naaiv nqaai nor se aengx fai kaav deix zoux. Aengx doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz yiem baeqc norm dorngx, mbuo oix zuqc nongc nor se yie yaac zuiz mv duqv nqaai orqc. Naaiv mv deix ga'naaiv yie zuiz mv duqv nyiemz. Ga'naaiv nyiemz nor se janx bun zuiz orqc. Zuiz nor hungh jaa ninh baatc mienh nyei. Mv diuh naaiv nzueic jiex. Naaiv se mbuo yietc zungv yiem baeqc norm dorngx oix nongc nor se yie zuqc zoux nqaai daaih. Yie hnangv nor deix yie gatv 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 daaih. Ndau nor guan naaiv yie paaix daaih se paaix bieqc daaih bun ninh zoux nqaai daaih se cingx daaih dorh duqv mingh, dorh duqv mingh zuiz duqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Mv diuh se diuh ndie henv nyei oc. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic haaix dauh buatc jiex nyei, buatc jiex mv norm ndie naaiv yie gorngv đương quy naaiv, caux zengv aengx dongh hnangv yie zungv maaih wuov Ang-gitv nzaangc fiev daaih an cingv wuov video wuov, mbuo mienh muoz buatc nyei nor meih mbuo ndau wuov zorqv naaic norm nzaangc fiev bieqc gu'nyuoz Google mingh nor meih mbuo search hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Naaiv se yietc diuh ninh jaax-zinh la'sic hlang. Naaiv se Janx-Baeqc Miuc nyei ninh mbuo wuov dorh daaih wuov hungh jaa, zinh ndaangc hungh jaa bun Janx-Baeqc Miuc orqc. Gorngv zungv aengx zitc zuiz deix baav mienh muoz haiz Janx-Baeqc Miuc ninh mbuo se maiv nangc ndongc mbuo Iu-Mienh haih zoux nyanc nor, hungh jaa ninh mbuo camv-buonc tengx wuov Janx-Baeqc Miuc ninh mbuo bun ninh mbuo zuangx. Janx-Baeqc Miuc yiem naaiv deic-bung nor ninh mbuo aengx maiv nangc ndongc duqv mbuo Iu-Mienh maaih mbienc. Ninh mbuo se dorh hungh jaa bun mv deix ndie ninh mbuo zuangx daaih bun ninh mbuo haih maaic, zuangx duqv nor se duqv maaic, maaic bun hungh jaa laaix, maaic bun baeqc dorngx laaix, ninh mbuo aengx duqv zuangx zinh zuangx nyaanh nor laaix. Taux ih zanc nor se mbuo Iu-Mienh yaac haih zuangx aqv. Mbuo Iu-Mienh haih zuangx aqv, se mv baac zuangx maiv ndongc wuov Janx-Baeqc Miuc camv. Aengx maiv zeiz se norm-norm dorngx zuangx duqv orqc. Yaac se duqv ninh gan zengv ndaauh touv cuotv, gan zengv wuov Janx-Zei gorngv wuov khí hậu, khí hậu cuotv. Ninh yaac yiem dorngx, zuangx yiem dorngx juangv nyei dorngx, duih mbiungc camv nyei dorngx wuov. Caux zengv se duih mbiungc camv guov se ninh ndau ninh maiv zeiz se ninh zanc wuom nor se yaac mv duqv. Ndau se ninh se wuom se horpc aengx samx siepv nyei wuom nor se cingx daaih zuangx duqv ninh hlo. Maaih deix baav mienh muoz nyei se ninh mbuo se zuangx daaih se Wuov faix faix fitv citv nyei nzungh lo haaix faix ninh maiv haih hlo. Hnangv nor deix nor se zoux ninh yaac maiv yaauc, zoux ndie mv henv. Naaiv nongc jienv se dongh norm guaan caux deix nzungh ndau. Nor ninh maaih i buo bei biaa diuh nzungh se nongc jienv ziqc aqv. Cuotv liuz deix naaiv nqa'haav buoqv se yietc kaaix ninh zungv pin ciangx hnangv. Aengx naaiv normh naaiv se yietc nongc duqv benx mbuo dorh daaih zorpc mbiauz zouv haaix, zorpc mbiauz zouv mbiauz torng. Ih hnoi yie haiz jangx miuc gorngv zorpc mbiauz zouv mbiauz torng se yaauc qiex aqv. Fai se mbuo dorh daaih opv daaih nyanc lorz haaix ninh yaauc. Haaix dauh mienh muoz buatc nyei, buatc norm clip nyei nor meih mbuo oix zuqc nor se lorz oc, jiex yie. Aengx haaix dauh buatc mv diuh ndie đương quy nyei meih mbuo mingh hnangv dorngx buatc nor se oix zuqc douc nzuonx daaih, douc nzuonx daaih liouh zengv. Fai se yie aengx oix meih mbuo se lorz nyim daaih dorh nzuonx wuov meih mbuo nyei dorngx mingh, meih mbuo nyei deic-bung mingh zuangx gaax se ninh se benx benx orqc. Benx nor se ninh se zungv yietc diuh yaauc jiex ninh zaangv duqv tengx duqv mbuo lorz duqv kuaaiv baav zinh nyaanh nor haaix, zuangx duqv kuaaiv baav zinh nyaanh haaix. Za'gengh diuh se jaax-zinh hlo nyei, jaax-zinh camv nyei. Naaiv yie mbuo naaiv Iu-Mienh deic-bung dorngx se ninh mbuo camv buonc. Ninh mbuo ih zanc ninh mbuo haih dorh mingh huaav Janx-Lauv, dorh mingh Janx-Taiv maaic lorz haic aqv. Mv deix naaiv se mbuo Iu-Mienh zungv heuc duqv haic se mbuo buatc nyei nor mbuo zungv maaiz duqv nyei oc. Mbuo zungv maaiz duqv nyei se mv baac se maaih camv mienh ninh mbuo mv hiuv duqv se zoux haaix nyungc ndie lorqc, ninh mbuo sueih gorngv hnangv, sueih gorngv lorz haic. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mv diuh se ninh se zoux haaix nyungc haaix nyungc. Yie gorngv daaih se mbuo liemh nzoih mbuo zungv hiuv duqv nyei aqv. Maaih deix mienh muoz nyei hnoi yie mingh tengx dauh jaa-miuh youz naaiv maaiz se muangx haic ninh gorngv maaih deix mienh muoz tengx ninh maaiz daaih dorh mingh maaic dorh mingh zuangx se gorngv daaih se ninh se ninh mv maaih, ninh se tengx mv duqv, zorpc mv duqv, mv buoqv baengc ninh se tengx maiv duqv. Mbuo zuqc hiuv duqv nyei mbuo cingx daaih maaiz. Yietc buoqv gorngv taux mbuo oix ziemx diuv nyei mienh hnangv nor, mbuo maaiz daaih ziemx diuv nor za'gengh zungv yaauc nyei oc. Naaiv yie gorngv dien mbuoqc naaiv hnangv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz doic mbuo hiuv duqv. Haaix dauh buatc norm clip yie ziux daaih yaauc nyei, nongc duqv zuqc nyei nor siev zengv caux norm buoz-ndoqv nyei bie yie maaih hnyouv camv deix, aengx ziux camv nyungc video camv diuh deix bun mbuo liemh nzoih mienh muoz doic mbuo mangc. Aengx caux zengv haaix dauh maiv gaengh subscribe nyei, maiv gaengh zatv norm nzangc siqv mbiaauc maengx ga'ndiev naaiv nor se tengx yie zatv zengv. Aengx caux zengv ndaauv maaih norm link nor orqc, ndaauv maaih norm link nor zatv zengv nor hoz daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor se mbuo yietc zungv liemh nzoih mbuo zatv zengv nor se mbuo duqv mangc ndaangc. Aengx caux zengv yietc diuh nongc jienv oc, mbuo mienh muoz haaix dauh maaih gu'nguaaz yiem sin se mbuo maiv nongc dongh diuh oc. Naaiv se yietc diuh ninh faix fim. Caux zengv mbuo fu'jueiv yiem guqv hnyangx nziez daaih nor se mbuo zungv maiv nangc oix, maiv nangc oix wuov nongc dongh diuh ndie. Haaix dauh ninh henv, haaix dauh ninh nongc ninh nziaamv puix duqv zuqc horpc nor, mbuo maiv nongc camv ninh zungv tengx duqv. Nziaamv puix maiv horpc wuov dauh nor se mbuo ndaaih nongc ninh zungv tengx maiv duqv mbuo camv jiex. Hnangv nor deix hnangv oc. Laengz zingh mienh muoz guangc zeiv ziangh hoc mangc yie norm clip. Laengz zingh, bye bye.